Хәлыбзиақәа, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Еиуеиԥшым атемақәа ицәырырго апроблемақәа ҳрылацәажәоит ари адырраҭараҿы. Уаха ҳаззааҭгыло ҳагәҭыхақәа ируакуп ахатәы бызшәала ииашаны аҩреи ацәажәареи. Иахьа збызшәа ззымдыруа ртәы ҳаналацәажәо, иара здыруа рҿгьы ицәырҵит даҽа зҵаарак. Ииашоу аҩышьа аԥҟара ахархәара. Ажәакала, ииашаны ажәа аҩреи аҳәареи. Абри атема ҳазааҭгыларц, ргәаанагарақәа еилаҳкаарц уаха ҳастудиахь иааҳаԥхьеит ҳҵарауаа. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, амаӡаныҟәгаҩ Валентин Коӷониа. Иара убас ҳастудиаҿы дыҟоуп антрополог Пиотр Кәыҵниа. Хәлыбзиақәа, бзиала шәаабеит, ҳасасцәа. Шәара шәыла ҳалагарц сҭахуп ҳаицәажәара, избан акәзар, рацәак ыҵӡом Аԥсуа ҭҵааратә институт напхгара ашәҭоижьҭеи. Еилыскаарц исҭаху, абызшәа арҿиаразы зегь раԥхьаӡа акәны иарбан проектқәоу иалажәгаларц шәгәы иҭоу, иахьазы аус здыжәуло? Аинститут аԥхьа аханатә ианаадыртуаз абызшәеи аҭоурыхи рыҭҵааразы акәын, убри ахықәкы мԥсахӡакәа, иахьагьы абызшәагьы аҭоурыхгьы, абызшәа анаҳҳәа зеиԥшла аԥсуа филологиа иаҵанакуа зегьы, аҭоурых анаҳҳәа етнографиагьы археологиагьы уахь иаҵанакуеит, убырҭ ахарҭақәа зегьы ишаныц иануп, ԥсахрак амаӡамкәа. Аинститут аҿы заа, уажәы ашықәс анҵәамҭа азыҳәа ҽаантәи аплан ашьақәыргылара ҳалагоит, ҟәшацыԥхьаӡа дасу инаигӡаша, иҟаиҵаша. Абра иазгәасҭар сҭахуп, аибашьра ҟалаанӡа Владислав Григори-иԥа Арӡынба Аԥсуа ҭҵааратә институт данахагыла, ишьҭихит убыс еиԥш иҟаз аплан аԥеиԥш змоу, аԥхьаҟа ихадоу иҟаҵатәу ҳәа. Убри макьанагьы аҵыхәанӡа иназаӡам, инагӡам, избанзар уи ус унадыххылангьы иаразнак унапаҿы иаауго, иҭуҵаауа, Аԥсны аҩныҵҟа иуԥшаауа акәӡам. Уа ахырхарҭақәа рацәоуп, абызшәа, аҭоурых, алитература, аетнографиа, даараӡа зымҽхак ҭбаау, даара аԥсуа ҭҵаара азыҳәа ихадоуқәа роуп. Убыс еиԥш ахықәкы шьҭаҳхит, хәышықәса иадамхаргьы, аԥхьаҟа иҟаҵатәу апланқәа, сынтәатәи ашықәс алаӡамкәа, аԥхьаҟа иааиуа зегьы ҟәшацыԥхьаӡа. Ҳаинститут аҟны аԥсуа ҭҵаара мацара иазку атемақәа роуп, аусумҭақәа роуп ҳҵарауаа иҭырҵааран иҟоу. Ну, ҳара уажәы азын иаҳа ҳгәы иҵхо, иаҳа ирццакны иҟаҵатәу, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа аграмматика ҭрыжьт, иаҳҳәап, егьырҭ уанӡа иҭыҵхьаз аҩышьа аԥҟарақәагьы маҷк аиԥшымзаарақәа иамоу, убраҟа аҵарауаа дуқәа, абызшәа есқьынагьы аҿиара апроцесс мҩаԥысуеит, убраҟа дара иахьеизыразым ыҟоуп, иахьеизыразу ыҟоуп, убра маҷк уажәы аамҭак аҭахуп, иҵегьы ҿыц еидыртәаланы убарҭ иеицаҳзеиԥшу. Џьара ианаужьроуп, џьара иҵегь иҭҵаатәуп, џьара даҽакала иахәаԥшны убри аус ҳаԥсуа жәлар зегьы рзыҳәа, ахәыҷы ашкол иҭоу иоума, арҵаҩы иоума, азеиԥш ԥхьаҩ иакәзаргьы, убри изыҳәа ихадоуп. Ус иуҩыр иҟалоит, усгьы, иаҳҳәап, араҟа иҟаӡам иеиуеиԥшым ҩ-жәларык, иаҳҳәап, аԥсуа абазар акәзар, уи даҽа зҵаароуп. Ҳцәажәашьа, ҳҩышьа, аԥҟарақәа хаз-хазуп. Аха ҳара ҳбызшәа анаԥырҵа, аҩышьа аԥҟара, аҩроуп сызҿу, абызшәа аԥырҵеижьҭеи идунеи иақәлоуп. Убрижьҭеи акырӡа аҽаԥсаххьеит иара абызшәа ахаҭа, аҩышьа аԥҟарақәа, уи ацәажәашьа, ахымҩаԥгашьа, убырҭқәа зегьы рҟны иааԥшуеит иаҳа дшаԥсахыз. Иааҳартып, иаҳҳәап, 1862 шықәса рзыҳәа аԥхьаӡа усла иҭижьыз ажәабжь хәыҷқәа зцу. Анаҩс аиҭага, иаазыркьаҿу аԥшьа аҩыра ҳәа иҟоу, аҳәоу ашьақәгылашьа, аҳәоу мацара акәымкәа, иара ахаҭа ажәа аҩышьа аформақәа. Уи аӡәгьы гәыбӷан узиҭаӡом, усҟантәи аамҭазы ҳәа ус еиԥш ԥышәа дук ыҟаӡамызт. Аха анаҩс, иаҳҳәап, зны даҽа шрифтк ҟалеит, анаҩс даҽа қырҭуа шрифтк ҟалеит, урҭқәа зегьы рышьақәгылашьа, урҭ зегьы дара рхатәы кәамаҵамарақәа рыман. Ани ашрифт иаҳа ианаалаша, уажәы аԥсуа бызшәа иамоу ашьҭыбжьқәа зегьы анырԥшны иҟасҵоит ҳәа уалагар, иаҳагьы уруадаҩуеит. Иаҳагьы ауаҩы аӡәы иаҳауеит, аӡәы иаҳаӡом. Убри аҟынтә ишьақәгылахьеит алитературатә бызшәа. Убри алитературатә бызшәа иамоу аԥҟарақәа ҳрықәныҟәаны ҳцозароуп. Уи нас уа гәыҩбарак ыҟан, анс-арс ҳәа акәым, уа ссамыссақәак роуп, аха иахьа уажәраанӡа иҵабыргуп, аӡәы ҽыԥныҳәа ҳаиҭозаргьы ҳаиҭартә иҟоуп, изҭмыжьи, ахархәарахь изымнеи ҳәа. Саҭамыз, аха иахьатәи аамҭазы иҟаӡам зегьы еицаҳзеиԥшу ҩышьаԥҟарак. Уи имаҷымкәа ацәажәарақәагьы ахылҿиаахьеит, иара ицәырнаго азҵаарақәагьы ыҟоуп. Иаҳҳәап, сара исықәлацәоу даҽакала ҳаҩуан, иахьатәи аамҭазы даҽакала, нас иԥсаху даараӡа ирацәоуп. Избан иахьа уажәраанӡа изыҟам зегьы еицаҳзеиԥшу ҩышьаԥҟарак? Ус еиԥш азҵаара ықәгылар ҟамлаӡои? Ус еиԥш зҵаара ықәургылар ауеит, уажәраанӡа изыҟами ҳәа ацҵазар. Иаԥырхагахақәаз рацәоуп. Иаҳҳәап, иҟамызт убри еиԥш ҭагылазаашьа инеиужьны иара иазкны аҭҵаарақәа рымҩаԥгара азыҳәаны. Аӡәы ҩыџьа азкны убарҭ рылшарала иҭыжьын ашәҟәқәа. Усҟан ирӡбыз ашьҭахь акыр аԥсахрақәа алагалан абызшәа ахаҭа аграмматика аҟны иԥсахын ашрифт агьиуҳәа, урҭқәа ԥырхагахеит, хымԥада, иааннакылеит уи апроцесс арҽеира. Аха иахьазыҳәан ҳара иҳамоуп аҭагылазаашьа ицәгьамкәа, ҩыџьа-хҩык аҵарауаа, абызшәадырҩцәа, мамзаргьы дара ирҭаху адгаланы, аус еицуны, иаарласны убри еиԥш иҟоу ахархәага ҭрыжьыртә еиԥш, иҭҳажьыртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Акызаҵәык абри аԥхьа иҭрыжьыз, нас аҩбатәи аҭыжьымҭа ирхиоугьы шьҭоуп уажәы, аимак-аиҿак иалҵыз иахҟьаны мызқәак ҵуеит, иҳазмырманшәалакәа ус иаауеижьҭеи. Изхыццактәу усуп, хымԥада. Уи иахҟьаны иахьа иахьеиқәшәам уаҩы ахьҭыжьым, аҵыхәтәантәи аусумҭа ахьҭыжьым иахҟьаны, иҭҳажьырц иаҳҭаху арҵага шәҟәқәагьы иахьа иарԥырхагоуп, иануҵо атекстқәа аԥҟара иақәшәо иҟазароуп, иааннакылоит аусура. Ҳусура зеиԥш усура аԥсуа школ аԥсышәа анаҟаҵара аҟынгьы уи аԥырхага ҟанаҵоит. Уи адагьы иҵегь иҟоуп амзызқәа, дара аҵарауаа рызнеишьақәа ахьеиқәымшәо, иаҳҳәап, аӡәы диалекттә ажәақәа хәыҷык дырзааигәоуп иаҳа, ҵарадырралагьы иара иусумҭақәа уи иазкуп, егьи даҽа усумҭак ала ирҵауланы афонетика, аморфологиа, асинтаксис рҟны аусура мҩаԥгоуп азыҳәаны даҽакала дахәаԥшуеит. Ҳара ҳхаҭақәагьы аԥсуаагьы хкы рацәала ҳаилоуп ҳбызшәагьы. Ҳара ҳажәақәагьы макьана ишьақәгылаӡам. Уи зыхҟьаз, ҳбызшәа ус изыҟоу, ауадаҩрақәа замоу, иамоуп иара ахатәы ҵакы, ҭоурыхла ишьақәгылаз акы. Ҳара ирацәаны иҳавасит, иҳаласит атәым бызшәа аныррақәа. Уи џьашьатәӡам, абырзенцәа инадыркны, егьырҭ абра иаҭаахьаз, кыр шықәса абра иҟаз, аҭырқәшәоума, ақырҭшәоума, аурысшәоума, зегьы ҳбызшәа иацрасит, аха иара ахаҭа аилазаара аԥсахит. Ҳдыррақәа еиԥшӡам. Амрагыларахьтәиқәа, амраҭашәарахьтәиқәа, ҳауаажәларгьы рцәажәашьа убри зеиԥшым акны изыҟам убри ауп. Уи полиморфизм, урысшәала полиморфизм, аформа рацәа змоу ҳбызшәа аилазаара уадаҩуп, иӷәӷәоуп азыҳәан иаразнакгьы унадыххыланы ишуҭаху еиԥш иқәырҵәиааны ҩынтә-ҩба-ԥшьба ҟалоит ҳәа шырыҩуа еиԥш, ус еиԥш аҳәара мариаӡам. Убри иахҟьоит, убри аимак-аиҿак. Нас иаҳҳәап, абызшәа апроблема анықәгыло абас еиԥш ҩышьа ԥҟаррақәак, нас шьақәыргылатәуп ҳәа анаҳаԥхьаӡо аамҭазы ирмариатәума иара? Мамзаргьы иҿыцны иалагалатәу, шәгәы ишԥаанаго? Армариара шәадгылоума? Уи иара исымариоуп ҳәа уалаганы абызшәа зынӡа иԥхасҭоутәыр алшоит. Армариара акәым, иара абызшәа ишьҭнаххьоу, абызшәатә фонд аҿы иҟоу, уацәхасны ари аҳәара уадаҩуп, ари ус акәым ишҳәатәу, иҳармариап ҳәа уалагар, уи иаҳагьы иԥхасҭоутәуеит. Иурмариоу закәи? Аҳәара акәу, аҩра акәу? Мамоу, аҩроуп сызҿу. Аҩраҟынгьы, аҳәараҟынгьы иара ажәа ишьақәгылаз уажә иаҳҳәап. Ну, абни еимактәыс зны ирыманы иаҳҳәап, абни ахагьжьыга ахьарҭаз, уи зыдгылаз шәакәын, мамзаргьы акык-ҩбак, уажәы қәа иадгылоуп, гәы иадгылоуп, иаҳҳәап, уи ус еиԥш иҟалеит. Ну, ақәа уажәы ахагьжьыга адыргылан иуеит, ақәра ус иуеит, дықәуеит ҟауҵозар, агьежьгьы иҭахуп, уагьы иҭахуп. Уи ани анҵәамҭеи ани ажәа ашьагәыҭ иалоу уи ахәыҷқәа имарианы ирыдыркылеит, уи уиаҟара иуадаҩӡам. Уимоу, усҟантәи аамҭазы ҳәа иаҳараӡакгьы иаҿагылаз ашәҟәыҩҩцәагьы урҭгьы шьҭа ирыдыркылт. Аха уа уадаҩрак амаӡам иара абызшәа ҭызҵаауа, абызшәа аҟны имҩаԥысуа апроцессқәа рбарҭоуп азоуп ҳәа. Уи ирбарҭоуп ҳәа мызкы ашьҭахь даҽакы рбаны, уи ҽакы алагало, даҽа знык аԥхьара ҳалаго, иахьа уажәраанӡа иҭыжьны иҟаз зегьы еиҭаҭыжьра ҳалаго уи азыҟалаӡом. Мап, уи ушьҭа иҟалеит, ишьақәгылт, уи ус еиԥш ицеит, ашколқәа рҟынгьы ирыдыркылт, ус еиԥш имҩасуеит. Аха даҽа уадаҩрак алагалара, даҽа шьҭыбжьык, иахьа уажәраанӡа иаҳҳәап, алитературатә бызшәа изымдыруа алагалара мап. Даҽа зҵаароуп, уи абызшәадырҩы иара иаҳаз, шиаҳаз адиалект ҷыдарақәа аниҵозар, иара иашьашәала ашьҭыбжь ԥшааны иирбозар, ааи, сақәшаҳаҭуп. Сара, иаҳҳәап, афольклортә материалқәа иахьанысҵо, уи иара ииҳәаз шиҳәаз ианысҵоит, аха уи иаанагаӡом сара алитературатә ԥҟарақәа рҳәаа сҭысны ус еиԥш иҩлатәуп ҳәа. Мап, ишьақәгылаз, сара ашкол аҟны, ауниверситет аҟны исдырҵаз аҩышьа ԥҟарақәа рҳәаа сҭымсӡакәа алитературатә бызшәа зеиԥш, аԥсуа жәлар зегьы ҳзеиԥшу акәны иҟоуп. Ус анакәха, убри аҟынтә ҳнеиуеит, уи уа аимак-еиҿак ссамыссақәак ыҟазаргьы, агәра шәсыркуеит, мызқәак ирылагӡаны ҳаԥсуа ԥхьаҩцәа, ԥсышәала аҩра аԥхьара здыруа рхы иадырхәаша аҩышьа ԥҟара мазеины рнапаҟынтә ишроуа. Уи ус бзиоуп даараӡа. Анаҩс, даҽа зҵааракгьы ахылҿиаауеит абраҟа, иаҳҳәап, иара абызшәа здыруа, ԥсышәала иҩуа. Абас еиԥш лассы-лассы аԥсахрақәа, аиҭакрақәа, уи ииашоуп, нас абызшәа аҿы акыӡуеит, даҽа ҿыцны акы аланагалоит, аха убри дара ирԥырхагахар ауама? Шәгәы ишԥаанаго, аԥсахрақәа иҟоу? Дара дарбан? Аԥсшәа здыруа, иалыҩуа, зхы иазырхәо. Уи абызшәа ззымдыруа ртәы еилкаауп, аха дара издыруагьы. Зегь раԥхьаӡа исыԥхьаӡо сара, ҳарҭ аԥсуаа еилкааны, идырны иҳамазароуп ҳажәлари, ҳбызшәеи, ҳадгьыли иреиҳау мал ҳамаӡам ҳара. Руак иҳаԥыжәаран мамоу. Шьоук ус рыԥхьаӡоит, абызшәа иаҳа аҵакы амамкәан ус иахәаԥшуеит. Абри дырны еилкааны ҳхаҿы ианыҟамла, еснагь ҳазлацәажәо азҵаара игәҩараны, ихыбжаҿыбны иҟазаауеит. Вот. Убри аҟнытә, ишәгәалашәоит, иаҳхысыз ашәышықәса аԥсуа школқәа анадыркуаз, Аԥсны иахагылаз ақырҭуа Мгьелаӡе ашәҟәы иҩит, хыхь, Қарҭҟа аԥсуаа рхәыҷқәа ашкол иҭоу рбызшәала аҵара рҵо, ишьҭыҵуа, ԥхьаҟа изыӷьацо иҟаӡам ҳәа абри аҿарбаҭаны абри аҩыза азҵаара ықәиргылеит. Иахьа рыцҳарас иҟалаз аԥсуаа ҳабжьара имаҷыҩӡам абри аҩыза ацәалашәара зауз, схәыҷы аԥсшәала ӷьацара иоуам, ԥхьаҟа дызцом ҳәа, агәаанагара. Ҳарҭ иахьа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, Аԥсуа институт ахаҿала, Аԥсны аҭҵаара аминистрра, Аԥсуа университет, абарҭ рыхусбарҭак рымч, рылша, ражәа еибыҭаны, аус еицуны, ԥхьаҟа ианырымга, иара агәҩара иҵегь иҟазаауеит. Сшәықәшаҳаҭӡам, избан акәзар, ирацәаҩуп иахьа ашколқәа рҿы дара аҭаацәа аԥсшәа рыздырӡом, аха рхәыҷқәа аԥсуа школқәа рахь ианарго, даараӡа ирҭахуп рхатәы бызшәа рҵарц. Ус еиԥш убарҭ ацәажәарақәа шықәсқәак раԥхьа иҟазар, иахьа иаҳа имаҷхо иалагеит. Нас ашколқәа рҿы иубоит, аҭаацәа рцәажәарақәа рҿы ирбоит, даараӡа ирҭахуп рхәыҷқәа ԥсышәала ицәажәарц. Убри аҟынтәи абраҟа нас ашкол, аҵарауаа русгьы, нас аус ауроуп уажәшьҭа. Шәгәы ишԥаанаго, нас, ахәыҷы иахьа аԥсуа школ аҿы инеиз абызшәа ззымдыруа, убрагьы иара аус ҟанаҵарами? Ну, есышықәса Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭало аҿар рҟынтә сара избарҭан, иаҳҳәап, Гагрантәи иааз аԥсуаа аԥсшәа рыздырӡом, уа еиҿцәажәарыла ицоит, маҭәар аԥсшәа иахьынӡаидыруа агәаҭара, даԥсыҽума, ибзианы идыруама, ибзиаӡан, иарала дхәыцуа, дцәажәо дыҟоума, убри агәаҭаразы ҳәа. Иашҭхәатәи ашкол, аерман школ аҟынтә инеиуеит, уа мшыбзиа ҳәа иныҩналоит, аԥсышәала иуацәажәоит. Иара ауниверситет иахьа уажәраанӡа абри аибашьра ааилгазар иҟанаҵахьоу даараӡа ирацәоуп. Аԥсуа бызшәа адырҵаразы иарбан маҭәарзаалак аҟны иҟаӡамызт, азин дыруама, иаҳҳәап, физмат аҿоума, мамзаргьы анџьнырцәа ртәоума, ирыԥшааит. Апрограмма иақәнагахашаз, убри ала идырцәажәо ажәақәа рхы иадырхәо. Иахьа уи аҷҷаҳәа дтәаны иҳәо дзыҟалаӡом уи ала, избанзар, иара ухәыцуазароуп, уи маруган иумазароуп, усҟаноуп уара уи абызшәа унапаҿы иааганы уцәажәо уаныҟало. Амаҭәар иара ахаҭа урцәажәарц азыҳәа амбатә ухы аџьабаа дубалароуп. Ауниверситет аҟны ҳаҿын акомпиутер, аԥсышәала арцәажәара, ани аурысшәала иануҩуа гхак ҟауҵар ишаҵанашәо еиԥш, убри апрограмма, хымԥада, аорфографиатә жәар мазеины иҭоугалароуп, насоуп ианаҵнашьуа. Аха абыржәы ауниверситет аҟны уҩызцәа, аҷкәынцәа, акомпиутер техника здыруа, абызшәа алшара азҭо апрограмма иаҿуп. Ами ажәытәтәиқәа иҩны иҟаз, латын графика аума, ақырҭуа шрифт аума, егьиума, убырҭқәа зегьы иалкааны иақәҭыхны ирымоуп, аԥсуа бызшәа иамоу ажәар фонд зегьы-зегьы еиднакыло. Убырҭ ирылшоит асканер ҟаҵаны, иаарҳәны, иаҳҳәап, иахьатәи ҳанбанала уаԥхьо аҟаҵара. Насгьы агха ҟауҵазар иаҵнашьоит, уариашоит. Уи иахьа уажәраанӡа иҟаӡамызт, уи ауниверситет аҟны иахьа ус еиԥш иҳамоу аҷкәынцәа, уа дыҟоуп Саӡба, уа дыҟоуп Занҭариа, уа дыҟоуп, иаҳҳәап, Қапба, уи ирылшоит. Ус еиԥш ихәыцуа, иаҿуп, иаҿуп, ацхыраара рҭахуп убраҟа авагылара. Аӡәызаҵәык ихала ииӡбаз убри ахарџьқәак аҭахуп, убысҟан уивагылар иаӡбоит. Агәра шәсыргоит, аҿар ауниверситет аҟын ами иаԥшьыргаз ҩышықәса, хышықәса рынахыс аҳәынҭқарратә ԥышәара аԥсуа бызшәа арҭоит. Убысҟан рҽадцаланы иаԥхьоит, ианҭала нахыс, избанзар, шҳәынҭқарратә ԥышәароу рымдыруеи, иааџьоушьаратә еиԥш, ԥсышәала ицәажәоит, ԥсышәала ихәыцуеит. Ианамуӡах иуҳәо еиликаауеит. Уара уеиԥш ихы дақәиҭны аԥсышәала изымҳәаргьы, иуҳәаз еилкааны ма урысшәала аҭак уиҭоит, акыр заҵанакуеит аԥсуа бызшәа иамоу аҭакԥхықәра хәыҷык иаҳа ишьҭыҵит абыржәы. Но ауниверситет уи адагьы иҟанаҵақәо рацәоуп, уажәы аинститутгьы ауниверситетгьы ҳара ҳаилахәны арҵага шәҟәқәа, аԥсуа бызшәа ззымдыруа рзын ахықәкы ҳамоуп. Уажә ҳара иаҳшаӡом, ҳара ҳхықәкы ауниверситет инанагӡогьы, аинститут инанагӡогьы акоуп. Ҳара ҳзын ихатәу ҳажәлар рҟын аԥсуа бызшәа рхы иақәиҭны ирҳәо, ирҵо, хархәаганы иҟазарц азыҳәа. Уигьы иҟоуп иара азнеишьақәа, етап-етапла аҽашоит. Убраҟа ҳара ҳаилахәны иҟаҳҵар, уагьы арагьы аус зуа ҳҵарауаа, ҳбызшәадырҩцәа роуп, еицаҳзеиԥшу аԥышәара иахьахысуагьы ауниверситет аҿы акәхоит, ма ашколқәа рҿы акәхоит, агәыԥқәа. Убыс еиԥш абызшәа ахархәара азыҳәа, абызшәа ашьҭыхра азыҳәа раԥхьа иҟазароуп аҳәынҭқарратә, иаҳҳәап, иҟаҵатәу ҳәа иуднагалозароуп. Ус иҳаднагалақәо рацәоуп уажәшьҭа. Абызшәа аҭоурых егьи иадҳәаланы аԥсуа ҭҵаара аҩаӡара ашьҭыхра азыҳәа. Но уажәшьҭа, уажә сақәгәыӷуа исҳәоит, ауниверситет аҟны ацашьа злаҟоу ала, аԥхьаҟагьы иҵегьы агәҭакқәа азынагӡар, ацхыраара иур, иаҳагьы игәцараркуа иалагоит, аԥсуаа ҳакәым, егьырҭ амилаҭқәагьы ԥсышәала иҩуа, ицәажәо иалагеит. Сара убри аиԥхьан ибҭиз азҵаара иацсҵар сҭахуп, бара ишыбҳәаз аҭак сҳәар сҭахуп. Иаԥырхагаӡами абри ҿыц иалаагалақәо ҳәа азҵаара бысҳәоит. Ааи, лассы-лассы аԥсахуеит. Иаҳараӡакгьы аҿиара знапы алаку ашәҟәыҩҩцәа, аҿиаратә усзуҩцәа ирԥырхагоуп. Избан акәзар, урҭ ирыдыркылар акәхоит ари ҿыц иаԥаҳҵо аԥҟарақәа, ицәгьа ибзиа, уи сара ахәшьара асҭаӡом, аҿыц алагалара ахыццакра еснагь ииашаӡам. Избан акәзар, абызшәаҟны иҟазар иаҳа еиӷьуп консерватизм. Ишьақәгылаз ажәлар еицырдыруа, аԥхьаҩцәа ирԥырхагам ыҟазар иаҳа еиӷьуп, џьара ибааԥсу ныррак ҟанамҵозар, убри аԥҟара ӷәӷәала бааԥсу ныррак ҟанамҵозар. Владислав Ԥсаҭа Шкәакәа ихаан иалеигалаз амни ақьышә харгьежьыга ҳәа иҟоу, Гәықәы, Ҟәы, убырҭқәа рыԥсахра аҭахны иҟаҵәҟьан, аха аӡәырҩы ирԥырхагахеит, убри изыԥхьаран иҟаз, ирдыруаз рышрифт изамыԥхьо иаҟәнаҟазгьы маҷҩӡам. Ирҳәо саҳахьеит, игәрымуа саҳахьеит, шаҟа иаҳԥырхагоузеи егьи ҳәа. Ашәҟәҭыжьрагьы есҽынла иузҭыжьуам ашәҟәқәа иҭыҵыз. Урҭ еиҭа еиҭыжьра амал аҭахуп егьиуп. Убри азын изхыццактәым усуп абри нахыс ҳбызшәа аԥсахрақәа ралагалара. Ҳбызшәа идҳарҵароуп ҳхәыҷқәа, ирдырроуп аиҳабацәа, убырҭ игәныркылароуп излаԥхьауа, иззыԥхьауа, ирылшартә еиԥш аиӷьтәра, армариара, ашрифт рҟәазноума, даҽакоума, иагу иабзоу ҟаҵаны аԥхьара рымариараны иҟаҵатәуп. Хәыҷык ауадаҩрақәа амоуп, аиаша азыҳәан, аԥсшәа уанаԥхьауа, уааҭгыланы игәнумкылакәан, уазымхәыцкәаны иаша уашьҭӡом, зны-зынла иамоуп уи аҩыза ауадаҩрақәа. Аха урҭ наҟ-наҟ иҵегьы аԥышәара ианахыслак, ари иахыҵуеи ҳбызшәа шьақәгылеижьҭеи, аҩыра шьақәгылеижьҭеи шәышықәса роуп иҵуа, инықәкны иуҳәозар, са сгәанала, изхыццактәым усуп аԥсахрақәа ралагалара. Ус сгәы иаанагоит. Уи сшәықәшаҳаҭуп, Пиотр Ҟьамшьышь-иԥа, иаҳҳәап, шәара шәфилологӡам, шәбиологуп. Филолог. Шәара ԥсышәала ибзианы шәхәыцуеит, ԥсышәала шәыҩуеит. Аха иаҳҳәап, амни аҩышьаԥҟарақәа иаларгалаз аҟынтәи џьара ы-абжьы агылоуп, џьара иаҭахӡам ҳәа ирҳәо аҿы шәара ҽыԥныҳәа шәыҭар аҭахӡам. Дҳамаӡам аредактор бзиа, дҳамаӡам акорректор бзиа. Сықәшаҳаҭуп. Убырҭ иҟарҵаша аус дарбанзаалак амни зыҩыз, иара даналагалак иаҳагьы иԥхасҭеит уи. Иашоуп, сықәшаҳаҭуп. Азеиԥш, уажәы атипографиаҿ иаҳҳәап, аҭыжьырҭа анинугалак, иара иқәнагақәоу аус анынаигӡалак, шәышәҟәык хада иҭыҵуеит. Усоуп. Уажә убри дахьҳамоу, убригь дааӡатәуп, убри дҳамаӡам. Иашоуп. Уи ара кьырхәаԥшра аҟынгьы зны-зынла агхақәа ансоуҟьо. Убри уашьҭан ҳалацәажәарц сҭахуп, нас азҵаара хаданы иҟоуп. Проблема. Уигьы. Уажәы, уажәраанӡа шәрылацәажәон абри атехнологиа ҿыцқәа иаларгалараны иҟоу. Нас иахьа ижәдыруеит зегьы акомпиутер ада ԥсыхәа ыҟамкәа ҳнеины ҳаҟоуп, уи зегьы рхы иадырхәоит, иманшәалоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит нас. Иҟоуп ус еиԥш агәаанагара, абызшәа арҵараҿы акомпиутер ахархәара аиуроуп ҳәа. Убри шәгәаанагара еилыскаарц сҭахын. Уи ҳбызшәа ииашан аҩраҿы, ишышәҳәаз еиԥш, нас иара абни аурысшәаҿ ишыҟоу еиԥш, агхаҭан иануҩлак иаҵнашьуеит. Нас убригьы аԥсшәаҿгьы убыс иҟалар, нас хымԥада ицхыраагӡахаӡами, шәгәы ишԥаанаго? Иахьа ахәыҷқәа зегьы аинтернет иҭоуп, ус ами? Ну, ажәабжьқәа рыҩуеит, уи дара рхатәы ҩышьаԥҟарагьы шьақәгылахьеит. Ажәа нагӡаны ирыҩӡом. Иҭабуп аҭыԥан ҩнбанк рыҩуеит, уажәы аҭыԥан ҽа акы ԥсышәалагьы урысшәалагьы дара рхатәы, сленг. Аиеи, қалақьтәык, мамзаргьы аҿартәык, иаҳҳәап, дара рхатәы жаргонқәагьы рымоуп, егьуп. Иауп, иауп. Урҭқәа, аха абраҟа ахәыҷы изгәамҭо, ахәыҷы уадаҩрак изымҭо, насгьы дзырманшәало. Дзырманшәало, иаҳҳәап, аклафонтәгьы, амҩа дықәуҵар амуеи? Амобаил аҟынтәигьы ажәабжь хәыҷқәа узнеиуа, иаҳҳәап, лафны, амни дазырԥхьо, амни дзырччаша, ахәыҷы дзырхәмарша, дызҿлымҳахаша, иӡбатәуп. Убысҟаноуп амни ишыҩуа анибалак. Уажә иаҳҳәап, ианиҩуа иаҵнашьуа иҟазар, ателефон аҿы, акомпиутер аҿы дазхьаԥшуеит, игәникылоит зегь акоуп. Урысшәала иҟами, иаҳҳәап, уаниҩуа, нбанк иашамкәа уҩызар, уаҩы иуҭаху ажәа акәу, даҽакы аҩуеит. Ааи. Ателефон аҿы. Убыс еиԥш аԥсшәа аҟны аҟаҵаразы раԥхьа игыланы ани аорфографиатә жәароуп иҳагу, убри аныхихалак, сара агәра шәсыргоит, ҳаԥсуа ҵарауаа ракәӡам, атәым ҳәынҭқарра аҟны инхо абызшәақәа ирызҿлымҳау, Америка дынхоит, Германиа дынхоит, Кавказтәи абызшәақәа ҭырҵаауеит. Ашьақәгылашьа, ацәажәашьа иамоу абеиара, шаҟа жәарыла ишьақәгылоу зеиԥшла ахархәашьақәа. Ну, иаҳҳәап, уажәы аурыс бызшәа амҽхак ҭбаауп, аха аурыс бызшәа иагәылоу иара итәым ажәақәа акырӡа ирацәоуп. Ҳаԥсшәа аҟынгьы иҟоуп, аха ҳаԥсуа бызшәа иамоу алшарақәа макьана ҳара агәра ҳгаӡом, убриаҟара аҟынӡа иҭбаауп, иалҳашароуп абжәнатә. Абри ианалуршлак, ани асаби хәыҷы иара ихатәны иухәмарга еиԥш, деигәырӷьаны дыҩуа далагар, убысҟан иватәоугьы, дызцәыхәмаруагьы иҩуа иирҵо иалагоит. Иахьа атехника ԥыжәара амоуп, иахьа атехника алшарақәа амоуп, атехника акәзар ахархәара змоу, убри ҳаргьы ҳнапаҟны иааҳгароуп, амаа ҳа иаҳкыроуп. Аԥсуа бызшәа алшарақәа иамоу зегьы иара аҟынтәи иҳаурц азыҳәа. Атәым бызшәа ԥыжәара иамоу рхархәараҿы, ахәыҷқәа рхархәараҿы, убри аанкылатәуп. Уи аанкыларазы ари уиахароуп. Ари урӷәӷәароуп, аԥсуа урӷәӷәароуп, аԥсуа бызшәа иауҭароуп алшарақәа, убри еиааиртә еиԥш. Ахәыҷқәа рыхәмарра аҟноума, даҽакы аҟноума, рцәажәара аҟноума, даҽаџьара. Нас иацышәҵои, акомпиутер ахархәара иуроума? Аиаша азыҳәан, абри аинтернет цхыраагӡақәа, ахархәагақәа иаҳҳәо азҵаара 50% аӡбуаны сахәаԥшуеит сара. Избанзар, ара ишҳәаз еиԥш, ҳхәыҷқәа, ҳдуцәа зегьы-зегьы раԥхьа иқәгылоу акомпиутер ауп. Акомпиутер ԥсышәала ицәажәахар, еиҭасҳәахуеит, ҳус абжа аҟаԥыҳәа иара иаӡбуеит. Иашоуп уи. Ҳаиасып егьи азҵаарахь, нас уажәраанӡа шәа ицәырыжәгеит, иара ҳара ҳажурналистцәа ҳабжьарагьы, иара ателехәаԥшраҿы, сгәы иаанагоит, агазеҭқәа рҿгьы ари апроблема ыҟоуп ҳәа. Зны-зынла ажәакма иашан ишәымҳәеит рҳәоит, иашан ишәымҩит рҳәоит. Абраҟа ихадоуп, хымԥада, иара аредактор иус. Абри аҿы иҟоума, иаҳҳәап, ҳазхыԥшылаша, мамзаргьы ҳәашьеи аҩышьеи иазкны ус еиԥш аҭыжьра акралыршома иаарласны? Сара схаҭа убри апроблема проблеманы избоит, аӡәгьы игәы нсырхар сҭахӡам, аха аԥсуа телехәаԥшра, мамзаргьы аԥсуа радио ма акьыԥхь аҟны уи сара ҽыԥныҳәоуп исҭоит ҳәа акәым, ус еиԥш иԥхьаӡаны идикылоит иҳәоит азы ақәыӷәӷәара ма иашаӡам, абни абызшәа ахьысҳаны ианудыруа, ажәақәа еиԥшны ирыҩуа, ақәыӷәӷәара аҭыԥ анаԥсахлак, ажәа зынӡаск аҵакы еиҭаҵуеит. Иара акәӡам аҵакы. Убри аҟынтә, ҳа ҳакәӡам, уи иахьакәзаалак аурысқәа, англыз зегьы ирымоуп ателерадиолаӷәӷәара аҟны аус зуа адикторцәа рзыҳәа ажәарқәа. Аҳәоу ашьақәгылашьа, аиҭагаҩцәа, иаҳҳәап, текст, џьара информациак змоу текст уоузар, иаразнак еиҭаганы иҟоуҵо аҟынтә, убраҟагьы аиҭагашьақәа. Амни аредактор иус даараӡа ҳиҵахоуп. Аԥсны иахьакәзаалакгьы аҭыжьырҭаҿы, ателехәаԥшраҿы, арадиоҿы, иарбан усбарҭазаалакгьы, ҩышьаԥҟарақәа хҭаҳкит, аха ҩышьаԥҟара акәӡам, урысшәала дхәыцны аԥсышәала иҩуеит, аха аҳәоу ԥсышәаӡам. Иара аҳәоу, аԥсуа бызшәа аҳәоуи, аурыс бызшәа аҳәоуи, асинтаксис ҳәа ҳазҿу зынӡаск ихаз-хазуп. Убри аҟынтәи аредактор даҭахуп. Хымԥада, аҳәоу иашаны ашьақәыргылашьа, иашаны изҩуа аусумҭа иацхраауа. Убри азын сара иалазгалеит Аԥсуа институт аусзуҩцәа, аҵарауаа ҳисԥшаауеит иҟазҵаша, схахьы изгоит ҳәа, абри акомитет аԥсуа бызшәа азыҳәа еиҿыркааз аҟынтә иалазгалеит. Уигьы иныргәагәо, нас аамҭа рацәаны акәымкәа, иахьынӡа ауа шықәсык аҩныҵҟала убри аус нагӡаны, дарбанзаалак изҭаху ихы иаирхәартә еиԥш. Иаҳҳәап, ани аԥсуа бызшәа анузымдыруа, ахәаша ҳәа анызар, ахәаша ҳәа даԥхьоит, ма ахәаша ҳәа даԥхьоит. Ианудыруа бзиоуп, аха ирласны уанаԥхьо аамҭазыҳәа, амни ажәа уазхьаԥшыр уҭаххоит, иабаҭаху ақәыӷәӷәара ҳәа. Уи цыра лашарагьы ҽакыха ақәыӷәӷәара анамоу, иаразнак иара ахьы уашьҭуеит. Иашаны аҳәаразы. Ателехәаԥшра убриаҟара амчра амоуп. Ахәыҷқәа амни иадтәаланы амультфильмқәа иахәаԥшуеит, мамзаргьы аиҳабацәа, мамзаргьы аԥсуа бызшәа ҿыц аҵара иалагаз аԥсуа телехәаԥшра аҟынтә исҵоит ҳәа ахықәкы шьҭызхыз дырҩашьоуп. Сара акырынтә исаҳахьеит Ҭырқәтәылантәи иаауа ҳџьынџьуаа абра Аԥсны ианааилак, уара абжак ҳзеилкааӡом рҳәо. Ну, ҳара ушьҭа алитературатә бызшәала ҳцәажәо ҳалагеит. Уа дара рҟынтә, дара аҩны ишеицәажәоз ауп. Уа акьыԥхь акәӡам икзырҵаз, дара ажәажәала абас еибырҳәоз ауп. Убри аҟынтә маҷӡак ҳажәагь ҳацклаԥшыргәа. Абра зны-зынла улымҳа кылнаҵәоит, убри намадан, убри намадан, зегь иамоу, убри даҽакала ԥсахшьа амаӡами? Иамоуп убри аҟынтә, убри азы, аха мамоу, убри аӡәы иҳәан, убри ҳлацҵеит, уара ԥҟаран ишьақәгылт, уаҳа ҽакы амаӡам. Аха сара ҽыԥныҳәа исҭоит ҳәа акәым, ихымԥадатәны аԥсуа редактор иахьакәзаалакгьы даҳҭахуп. Аԥсуа корректор иахьакәзаалак даҳҭахуп. Еилкаауп, нас даҽа информациакгьы ҳамоуп, иаарласны еиҭашьақәыргылахоит ҳәа амзақәа рыхьӡқәа. Аамҭак азы урҭ ԥсахын, аԥсуа хьыӡқәа рыман, аха нас еиҭах иргьежьын, уажәы даҽазныкгьы еиҭашьақәдыргылоит рҳәеит. Ааигәа ишьақәдырӷәӷәеит аԥсышәала амзақәа рыхьӡқәа. Абри арбгара, аиҭазыхынҳәра арбгара, ари ҳаҟәыҵроуп ҳара. Знык аҳәынҭқар иаԥшьигаз, ажәлар ашәҟәқәа ирнылаз, ажәлар ирыдыркылаз, ушьҭа ҳаиҭа, мап ацәаҳкуагьы уи ииашаӡам. Абра зыӡбахә ҳҳәо, иахьа ҳарҵаҩы, ҳаредактор иаԥхьа иқәзароуп аԥсуа орфографиатә жәар. Иҟоуп раԥхьа иҟоуҵо ус, ашьҭахь иҟоуҵо. Абри ыҟамкәа, еиҭасҳәоит, шәара шәусгьы алҵшәа маҷхоит, ҳарҵаҩгьы аҽԥныҳәа арахь ҳаиҭалоит, иаажәг. Иара ыҟазароуп. Изысҳәо, арҭ аԥсуа амзақәа рыхьӡ еиҟаҵоуп, Шьҭа убри ҳақәныҟәан ҳнаскьалароуп, ҳцалароуп. Иара акыр ԥсахума, мамзаргьы убарҭ иҟақәаз ракәу еиҭах иааныжьу? Иҟақәаз роуп. Ишьақәырӷәӷәаӡамызт уанӡа. Ари, нас, аԥсуаа иртәыз ауп, аԥсуа ҵарауаа ишьҭаҵо, ишьҭыхуа, ишәо, изо иҟарҵаз ауп. Убри аҟнытә агәыҩбара ҟамҵакәа иара иқәныҟәалатәуп, инаскьалатәуп ԥхьаҟа убри ала. Уи иахьакәзаалакгьы ашкол хәыҷқәа рҟынгьы имарианы ирыдыркылеит. Ани ахәыҷы данхәыҷу игәынкылара мариами азыҳәа ирыдыркылеит. Уимоу, ами, иаҳҳәап, сентиабр, октиабр ҳәа игьежьыр рҭахӡамызт, ахәыҷқәа знык иашьцылахьан. Иашьцылахьан, аиеи. Жәаҩа, аԥсыуа жәа еиқәнархо. Уи иашоуп, иуадаҩуп, цәыббра, абҵара, Гьаргәаба, Қьырса ҳәа аԥахьа иаақәаз урҭ аҟаӡам, аха цәыббра, абҵара, ажьҭаара ҳәа џьара-џьара инаскьеит, џьара иааскьеит ҳәа зҳәо ыҟоуп, аӡәы лаҵарамзар ҳәа иирбеит, џьара ршәара ҳәа иирбеит, уанӡа ршәара ҳәа анырбо, шьҭа аԥшаӡа аҿаҳхуеит ҳәа зҳәо ыҟоуп. Уи акәӡам ихадоу араҟа. Иара адунеи аҟны иҟоу ахьӡқәа, амза ахьӡқәа унаргәылалар, ҳара аҭоурых ҳзымдырӡо иаҳҳәоит акәымзар, убраҟагьы убас еиԥшроуп ишышьақәгылаз. Ари ҳара ҳхаҿы аныԥшуеит, ари ҳара иаҳтәу ауп. Уи ацәыԥхашьара аҭахӡам. Шьоукы ирцәымӷуп цәыббра, цәыббрамза ҳәа уҳәо. Уи нас угәылала, уи аԥсҭазаара аҟны иҟаз ауп ихыҭхәыцаау, иара убри аамҭа иақәымшәо мчыла иадцәылан иҟаҵоу акәӡам. Ус анакәха, ҳа ҳтәы акәзар ҳзацәыԥхашьон. Ауадаҩрагьы уи иааиуеит. Нас, аҭыжьразы иазырхиоуп аԥсуа жәар хтомкны. Ишԥеиқәыршәоу иара абри ажәар, шаҟа жәа гәылои зынӡа, насгьы иара убасгьы иҟоуп ацәажәарақәа аелектронтә версиа ахьаиагара азыҳәангьы. Шәа шәла ҳалагап. Ну, сара уи ажәар аҟны аус змуӡеит. Ажәар иҟаҵоу авторцәа ҩыџьа, Борис Џьонуеи Касланӡиа Владимири, урҭ роуп. Аус руан шықәсыла, аус еицыруит, ажәар дуӡӡа дырхиеит, даара ихәарҭоу ҳәаны исыԥхьаӡоит сара, избан акәзар, уаанӡа иҭыҵыз ажәарқәа, еиҳаракгьы Борис Џьонуа ижәар аҭирҭаҟны иҟаӡам, иргахьеит, иуоуӡом, аурыс-аԥсуа жәаргьы, аԥсуа-аурыс жәаргьы. Хтомкны иҟаз ажәарқәа урҭ агхақәа ирымазар ииашаны, ихарҭәааны, аус ӷәӷәала иадуланы, даара ижәар бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара, избан акәзар, ихаҭәаауп. Ажәақәа иахьынӡазалшоз ирацәаны, амҽхак рыҭаны, аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭаган, аԥсшәа аҟынтәи аурысшәахь еиҭаган ажәар бзиа ҟаҵоуп. Амала иҭыжьны иҳауртә агәаҟра ҳамоуп ҳара, амаҭәарқәа реиҭагареи раԥҵареи иаҿу ауаа, проблема ду ҳамоуп. Избан акәзар, ҳара амаҭәарқәа зегьы аӡәы идыруа, ус шамахамзар аӡәгьы дыҟаӡам, џьара енциклопедистк иакәымзар, хырзаманк академик дук, ирацәаны аџьабаа збахьоу абызшәаҟны иакәымзар. Изхысҳәаауа, ҳара ҳусура азыҳәан ирласны ашкол ҳацхраарц, ателехәаԥшра, абызшәадырыҩцәа ҳрыцхраарц азыҳәаны иаҳҭахуп ус еиԥш иҟоу ихаҭәаау ажәар ду. Ажәар ду. Иахьатәи ҳбызшәа иаҵанакуа, иазышьҭыхуа аус адуланы иҟаҵоу. Убри иларсны иаргь ҭыжьны, аелектронтә вариантгьы ауаа ироуртә, изҭаху ирыԥшаартә еиԥш аҟаҵара аҭахуп иаарласны, сара садгылаҩуп. Егьи иагу иабзоу са исызҳәом, избан акәзар, иҭыжьны ҳхы иаҳархәартә еиԥш макьана иҳамбаӡац, ҳәашьас исымоу авторцәа шәразҵаар ишәарҳәап, ргәы ахьынамӡаз измаара. Иара иҟами уи аԥхьа иҭыҵызгьы ажәарқәа, зны-зынла иара аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭаго ажәа аҵакы анузеилымкаауа, ианеиҭагогьы ыҟоуп. Убри ауп нас зегьы ацәажәарақәа захылҿиаауа. Уи сақәшаҳаҭуп, агха змам аӡәгьы дыҟаӡам, аус зуа зегьы агха рыхьуеит, аус зымуа иоуп акгьы змам агха ҳәа. Изхысҳәаауа, ажәарқәа ирымоуп агхақәа. Уи сара исԥылахьеит, сара анатомиа анаҟасҵозгьы избеит, биологиа аҟынгьы избеит, егьит, исԥылахьеит, аха иудыруазар, аиаша ишитәу удыруазар, иалагал, уара ухы иархә. Уи ус иҩит иара, аха уара иудыруазар аиаша, уи агха ихьыз уара иуриашар азин умами, ажәлар рхы иадырхәозар, уҩыза ажәа аҟазар, уара иумԥыхьашәазар, ириаш. Сара усоуп сшазнеиуа са сусураҟны. Уи ани иҭрыжьхьаз, иагәылоу ажәар арахьгьы ицоит, акырӡа еиҳауп, Пиотр Камшьыр-иԥа ишиҳәаз еиԥш, ара абри иацназго иахьа уажәраанӡа аԥсышәала иҭымӡац. 70 нызқь ажәар аҵкыс еиҳауп иагәылоу. Хымԥада, хымԥада. Насгьы аурыс-аԥсуа ажәар аԥхьа уажә иаҳҳәап, еиҳараӡак уи аԥсышәалагьы ҟарҵоит, аԥхьа амни аурысшәала ишԥаҟоу? Иаҳҳәап, лебедь иоума, иаҳҳәап, ҽакума, амна аԥхьа угәылаԥшуеит, нас иара ахаҭа шьақәыргылоит. Шьақәыргылоит, аҳәоу аҟны ишырҳәогьы, иаҳҳәап, ус еиԥш. Ари жәароуп, уи ус еиԥш исымбаӡац, аха хымԥада електронтә ыҟазароуп, електронтәгьы, интернет иҭазароуп. Аиеи, уажә шәара иаҳҳәап, шәусура аганахьала џьара шәцеит, Москва, мамзаргьы атәым ҳәынҭқаррақәа. Флешка ианызароуп. Аԥсышәала ишәҭахуп, абри ажәа шыҟоу, атекст аашәҭиуеит, ателехәаԥшрахьы. Шәара убри ажәарқәа зегь шәыманы шәцома? Интернет иҭагалоуп, убри шәҭақәыхуеит, аҭак уи шәоуеит. Ари зегьы рзыҳәа, Аԥсны инхо, анҭыҵ инхогьы, ҳа ҳалаҽхәартә иҟазароуп, 70 000 раҵкыс ажәа згәылало ажәар ду аелектрон ыҟан, иарбатәу адунеи иқәынхо аԥсуа бызшәа ҭызҵаарц зҭаху? Хымԥада. Уи хымԥада ус иагьыҟалоит, Шәа шәармариоит, шәа шәусурагьы армариоит. Хымԥада уи зегьы рзыҳәан ихәарҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Усоуп. Нас уажәшьҭа алкаақәа ҟаҳҵарц сҭахуп, ҳаицәажәара хыркәшо. Иаҳҳәап, егьырҭ амилаҭқәа рҿы, иара ҳашьцәа Нхыҵ Кавказ иқәынхо рҿоума, иҭышәҵаахьоума абас еиԥш лассы-лассы урҭ рҿы аԥсахрақәа мҩаԥысуама абри ҳара ҳбызшәаҿы ишымҩаԥысуа еиԥш? Урҭ шьаҭас иарҭои? Убригьы аҵарауаа аус адыжәлалозар акәхап. Дасу шәгәаанагара еилыскаарц сҭахуп. Егьырҭ амилаҭқәа рҿы ишԥамҩаԥысуеи абарҭ апроцессқәа? Урҭ, иаҳҳәап, амилаҭ дуқәа рҿы уиаҟара ирнымԥшыргьы ҟалоит, аха ас еиԥш апроблема ахьыҟоу амилаҭқәа рҿы ари хымԥада анырра ҟанаҵозар акәхап. Са усзҵаауазар, абызшәа аԥҟарақәа Конституциа иаҩызоуп. Лассы-лассы уацрасуа, иуԥсахуагьы аҟамзароуп. Убри аҟнытә, егьырҭ абызшәақәа рҿгьы усоуп, са исгәалашәоит ибзиан, абри ақьышә харгьежьрақәа аналыргалоз, Баграт Шьынқәба заҟа деиҵанар ӷәӷәаз, избанзар, ари иаҿаҟәоу уааԥсыра ыҟоуп, избанзар, ԥсышәала излацәажәоз хәыҷык, аԥсахрақәа аналагала, нас ахьысҳарақәа ҟанаҵеит. Изысҳәо, абыржәы, аҩышьаԥҟарақәа ҭымҵи, аԥсуа бызшәа ажәар, орфографиатә жәар ҭымҵи, убри саргьы сықәныҟәо, академикгьы дықәныҟәо, арҵаҩгьы, ахәыҷгьы дықәныҟәо иҟазароуп еицҳазеиԥшны. Хаҳәатәала сара абас исҭахуп ҳәа уи излымҵуа усуп. Абас ауп сышеилыскаауа. Иҳагу, саҭамыз, акы ыҟоуп. Иҭыжьзар акәын, хазы шәҟәны, зхы иазырхәарц зҭаху рхы иадырхәаратәы алитературатә бызшәа ажәар. Алитература аҟны рхы иадырхәо ажәар. Ажәлар рхы иадырхәо, иаҳа иҭбаауп, уи даҽакуп. Алитератор аус адиулоит, зны-зынлагьы абни ажәлар рхы иадырхәо, рхы иадмырхәац ԥшааны иалаиргылоит, ихы иаирхәоит, ицәыригоит, ирӡӡом, поетума, дышәҟәыҩҩума, зегь дара роуп, аус адырулоит. Изхысҳәаауа иоуп, иҳагуп ҳара Дмитри Гәлиа ибызшәа ажәар ҳәа хазы иҭыжьуп, анкьа зны иҭрыжьхьан, избахьеит, исымам сара, аха иара хәарҭан. Убыс еиԥш, иаҳҳәап, жәытә ажәаруп, аԥсуаа дрылалан ажәа, Генко дрылалан иеизигаз, шаҟа хьыршәыгәқәа гәылоузеи уаҟа. Иара, ашьаҭас иамоу, бзыԥ бызшәа адиалект алоуп ишҩу, аха зегь дароуп, ахәарҭара мыӡӡеит, избан акәзар, ажәақәа зегь мырӡӡакәан иагәыларгылан иҟоуп. Убри ҳара абыржә иҳамоу ҳцәыӡқәоу рацәоуп. Иаҳцәыӡуа, иахьа ахәыҷы акәаҭана захьӡу издырӡом, ацәеиха захьӡу издырӡом. Иахьатәи ахәыҷы ақалақь хәыҷоуп сызҿу, ақыҭа аҟынтә ибзиангьы идыруеит, иагьикуеит. Изхысҳәаауа, убырҭ иаҳцәыӡқәоу, хымԥада, уажәнатә ажәар иагәыларгыланы, иаҳцәмыӡыртә еиԥш, ахархәарагьы ахьаҭаху иаиуртә еиԥш, абас иҟаҵатәуп. Уи адырра ӷәӷәаны измоу ауаҩы илшоит, ҩыџьа-хҩык рус еицырур, проектла абри академиа аҟны еиҿышәкааз апроектқәа рыла аусура шьоук азкызар, сгәы иаанагоит, алитературатә бызшәа ажәаргьы ҟалоит, ус сгәы иаанагоит сара, иҟазҵаша иахьа алитераторцәа ҳамоуп, аҭҵаара аусура иаҿугьы маҷҩӡам, алитераторцәа роуп сызҿу. Иаҭаху усуп. Убри ицәырыжәгаз азҵаара сара аспирантура сынҭаз, Адыгеиа, адыгақәа, Адыгеиа, Ҟабарда, Черкесиа, абарҭ, жәларык роуп. Дара рызынтәык зегьы адыгақәа роуп. Избан, хаз-хазы ҳзиуеи алитературатә бызшәа ҩышьаԥҟарақәа еиԥшӡам дара рҟынтә, еицаҳзеиԥшу акы ҟаҳҵап ҳәа азҵаара цәырҵит. Ари азҵаара шақәнагаз ӡбашьа маиуӡеит. Имаиуӡеит, избанзар, уанӡа иахьа уажәраанӡа иҩны иҳамақәаз урҭ зегьы ԥхасҭахоит, аӡы иагоит, аԥыжәара змоу, аԥыжәара зауа еиҳа-еиҳау, ракәхоит ҳәа. Еиҳа-еиҳау ҳәа сыздырам, аҟабардақәа ракәхап, еиҳа хыԥхьаӡарала еиҳау ауаҩы ирацәаны, иара ибызшәа ныҟәызго, убырҭ аԥыжәара ргоит азыҳәа. Аханатә убри аҩыра анаԥырҵоз, еицырзеиԥшыз акы ҟарҵазҭгьы, хымԥада ус иҟалон. Ҳцәажәаратә еиԥш ҳаҟазар, ҳаилибакаауа, уахьынтәи ахәыҷқәа ааганы ҳуниверситет иҭаҵаны, асынтәи уахь ишьҭны, ус еиԥш ҳаизааигәахо ҳаилаҵәан ҳаныҟала, уи даҽа зҵаароуп, аха дара зышьцылахьоу ҩышьаԥҟара ааԥсахны ҳара ҳбызшәала шәаҩы ҳәа ҳҳәар, иашахаӡом. Уи феидас иалоу ҳәа сара акымзаракы, са сгәанала акымзаракы, иҟоуп шьҭыбжьқәак, дара рҟын еиқәхаз, ҳҟын еиқәымхаз, жәытәла. Уи ишԥаирбо? Уи умырбакәа ҟалаӡом. Уажә ҳа ҳҟынгьы иҟами, алитературатә бызшәа аҟын иаҳами уашьҭыбжьқәа, иаҳҳәап, ахы, ахы. Уи ахылԥа аҭан, мамзаргьы аҵыхәа аҭан аҩра уалагар, дарбанзаалак иҵегь иаруадаҩуеит. Иаруадаҩуеит, хымԥада, убри азыҳәа абри иаҳҳәо, аҩышьаԥҟарақәа иаҳҳәап, шәышықәсак ҵаанӡа ирыԥсахуеит, егьиуеит ҳәа ҳазҿу аҟны ицәырнагаз апроблемақәа аҵкыс еиҳау ахьаа ду ҳазцәырнагоит ҳа ҳзынгьы. Сара исҳәаӡом, ҳара ҳцәажәаат, наҟгьы арахьгьы ҳаилибакаауа бызшәак ԥсышәан ҳцәажәаат, абаза бызшәала ҳцәажәаат, аха аҩышьаԥҟарақәа ҿыц рыхькьысра, абра Валентин Асҭамыр-иԥа иҳәан еиԥш, аконституциа иаҩызоуп. Уаҭ сара суалагар еиԥхьыттоит, зынӡаск мчыдахоит. Убра иацҵо убриоуп, абазақәеи ҳареи ҳаизааигәатәра абызшәала акәӡам ишаҭаху, абызшәала акәӡам. Аидгылара азҿлымҳара рыҭаны, рхәыҷқәа ааганы араҟа аԥсшәа бзианы идырҵаны, урҭ нас иҭырҵааратә еиԥш иҟаҵаны, ҳара ҳтәқәагьы абаза бызшәа дырҵаны, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, аҿар идырҵаны, ԥыҭҩык, зегьы ракәӡам, зегьы ракәӡам, ԥыҭҩык иазыҟаҵаны, аинститутқәа рҟны аус руа, ҳбызшәақәа ҭырҵаауа, иаҭаху аус адырулауа, абри рылшартә еиԥш абас идырҵатәуп абаза бызшәагьы, аԥсшәагьы. Ԥыҭҩык. Нас урҭ ирылшо дара иҟарҵоит, иаҭаху урҭ имҩаԥыргоит. Иахьазы аҭак ыҟан, анцәа иџьшьаны иаанҵара нарҵоз. Аиеи, аиеи. Убри иахылаԥштәуп, убри апроцесс. Акәымзар абызшәала ҳаузеидкылом уажәы. Ажәакала, нас иаарласны ҳгәы иаанагоит, еицаҳзеиԥшу аҩышьаԥҟаразы, ажәа иашан аҳәара азыҳәан аҩышьаԥҟарақәа ҟалоит ҳәа, уи ҳақәныҟәалар, сгәы иаанагоит, иара абызшәагьы иаҳа ииашаны ахархәара ҟалоит ҳәа. Иара ахаҭа ырццактәуп, ирццактәуп. Убри аҭыжьреи абарҭ авторцәа русеицура иаарласны, мчыбжьыла, амцхә имгакәа, авторцәа ирыҳәатәуп, абри еишәԥшаа, иаку акы, ԥҟарак, еицышәԥшаа, шәеидтәала аус еицышәуа ҳәа аноума, даҽакума, аус еицуны, ирыласны, ирхианы, уа уамак хырзаманк ыҟаӡам, имаҷуп аџьабаа зыдбалатәу, иҳауроуп ирласны иҭыжьны. Агәра шәсыргоит, ашықәс нҵәаанӡа иҭыжьны зегьы. Иунахацәеит еиҭагьы, иунахацәеит. Ҩымз-хымз. Џьара хәыҷык ҭаҵәахк умазароуп аамҭакгьы. Уи азоуп изысҳәаз. Ажәакала, нас, зегьы ишаҳдыруа еиԥш, аԥсуа бызшәа ари ҳәынҭқарратә бызшәоуп, ус анакәха, иара афункциа нанагӡароуп, еснагь иара абызшәа ҵалатәуп, иҭҵаалатәуп, ирҿиатәуп, аха ахарҭәарагьы рҭбаалатәуп. Убри аан дарбанызаалакгьы дасу инапы аус наигӡароуп. Нас абызшәа иадҳәалоу ари апроблема араҟа инымҵәаӡеит, уи еснагь ҳазлацәажәаша проблемоуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит уаха ҳастудиахь шәахьымҩахыҵыз, иҭабуп шәгәаанагарақәа рзы. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, уахатәи ҳдырраҭара хҳаркәшоит, иааиуа ахаш аҽны ари адырраҭара мҩаԥылгоит сара сколлега Асҭанда Қьацԥҳа, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.